El valiente Juan sin diente, Nicolás Chuff, Paula Fernández. Editorial Ojoreja. ¡Arriba, Juan! La mamá de Juan corre las cortinas y el sol entra por la ventana. Empieza otro día, pero es un día diferente. Todos los días son diferentes, pero algunos más que otros. Hoy Juan tiene su propia ventana. Es una ventanita sin cortinas. En la escuela, Vera, Sofía y Manuel también tienen sus ventanas. Unos arriba, otros abajo. A todos se les cayó su primer diente de leche. Vera lo usa para tomar jugo. Manuel silba como un gorrión por el huequito. «Ojalá que me crezca un colmillo de vampira», dice Sofía. «Yo soy el valiente Juan sin diente», dice Juan y se pone un pañuelo de pirata en la cabeza. «¿A los dinosaurios se les caían los dientes?», pregunta Manuel. Los cuatro buscan en un libro y descubren que los dinosaurios también cambiaban los dientes, igual que los perros, los gatos, los monos, los pumas, los caballos y los elefantes. En el medio del mar, los tiburones cambian los dientes todas las semanas. A lo largo de su vida, un tiburón cambia 20.000 dientes. Los cocodrilos tienen un cepillo volador. Con el pico les saca la comida que les quedó entre los colmillos. Es todavía más valiente que Juan. Es el pajarito más valiente del mundo. Además de los cepillos voladores, hay cepillos a pilas y eléctricos, grandes y chicos, duros y blandos. Cuentan que el primer cepillo lo inventó un emperador chino hace más de 500 años. Dicen que era de madera con pelitos de chancho. Todo el mundo se cepilla. Las flaquitas, los forzudos, los pelados, los peludos, las doctoras, las maestras, los obreros, los roqueros, los magos, las tenistas, los trapecistas, los ladrones. Aunque afirman que en un bosque del oriente vive un ogro maloliente que jamás se lavó un diente. Una leyenda dice que si un chico pone su diente debajo de la almohada, de noche viene un ratón y se lo lleva. A cambio, deja un regalo. Otros creen que el que se lleva los dientes es un pájaro. Por eso lo arrojan el diente sobre los techos para que el ave lo vea y les traiga uno nuevo. Algunos piensan que la que junta los dientes de leche es un hada. La llaman el hada de los dientes. Juan conoce esas historias. Él vive en un edificio, así que no puede arrojar su diente al techo. Esa noche, antes de acostarse, lo pone debajo de su almohada. Cuando su mamá apaga la luz y se va, él se queda mirando la ventana. Quiere descubrir si es verdad que viene un ratón, un hada, un pájaro o qué. ¿Y si es un extraterrestre? ¿Y si es un superhéroe de los dientes? Pensando en estas cosas, Juan se queda dormido. Termina otro día. Fue un día diferente, como todos, pero más. El día que al valiente Juan se le cayó su primer diente. Fin.